Astagfirullahaladzim. Saya cari. Allahu Akbar. Amin. Saudara kita yang satu ini mengalami batuk darah, sesak napas, dan tukak lambung, atau bahasa kerennya GERD kronis lah. Beliau tidak mampu tarik nafas panjang. Kayaknya kalau tarik nafas panjang itu nggak bisa lah, pendek aja buat sesak. Kalau tarik nafas panjang terasa sakit. 15 tahun beliau mengeluhkan penyakit ini, dan ini katanya efek waktu dia kerja di laut ya, sebagai bajak laut atau Popeye mungkin ya. Sudah berobat kemana-mana katanya, namun belum berhasil. Beliau mengutarakan bahwa penyakitnya adalah non-medis, tapi setelah saya cek nggak murni non-medis, ada medis dan sedikit non-medis. Colek demi colek membuat pria langsing ini kesakitan, padahal saya nggak pakai alat bantu apapun. Banyak orang sangka saya pakai listrik atau strum lah, atau kayak minyak panas gitu. Padahal demi Allah, saya murni menggunakan tangan dan keilmuan yang guru saya berikan, Raden Mas Goberjaya Ningrat. Alhamdulillah ya, alhamdulillah terapi yang kedua ini alhamdulillah banget. Beliau merasakan perubahan yang sangat luar biasa. Rasa sakit hilang, batuk sembuh, dan beliau bisa ambil nafas panjang. Patut disyukuri, karena ikhtiar selama 15 tahun akhirnya beliau mendapatkan hasil yang sangat luar biasa. Nah, saudaraku semua, jangan ragu, silahkan datang ke Padepokan Tapak Sewu. Hubungi nomor saya, ada di intro dan ada di deskripsi.